Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama kami di channel Pria Coding. Pada kesempatan kali ini kita akan membahas bagaimana cara mengimport data Microsoft Excel ke Data Grid View VB.NET. Oke, langsung saja. Yang pertama kita tambahkan satu buah Data Grid View. Seperti ini, dan satu buah button. Saya besarkan tulisannya dulu biar lebih jelas. Oke, seperti ini. Selanjutnya, tambahkan satu buah open file dialog. Oke, seperti ini. Kita masuk ke tahap pengkodingan. Double klik tombol import. Pada di atas, tambahkan import oke, seperti itu. Pada button 1, silahkan ketikkan coding Oke, codingnya seperti ini. Sedikit saya jelaskan. Ini merupakan import untuk data ODDB. Ini format yang akan dibuka oleh file dialog 1. Yang ini merupakan XL 2 yang terbaru, 2010 ke atas. Sedangkan yang ini format untuk membuka Excel yang lama. Ini merupakan koneksi data koneksi dari Excel ke data grid atau VB-nya. Ini untuk membuka data table dari Microsoft Excel-nya yang ada di sheet 1. Kalau ada di sheet 2, silahkan ganti sheet 2. Oke, ini untuk memasukkan datanya ke data grid view. Kita coba jalankan dulu.
Sebelumnya, saya telah memiliki sebuah data ini, sebuah tabel di Microsoft Excel. Ini nantinya yang akan kita import ke data grid view. Saya rubah dulu formatnya menjadi normal. Oke, import. Ini file ini saya letakkan di dokumen data barang. Open. Maka proses import berhasil. Akan tetapi proses import ini tidak akan berhasil jika Microsoft Excel-nya tertutup. Umpamanya ini kita close, kita coba lakukan import. Import. Maka akan gagal seperti ini. Solusinya bagaimana? Kita akan secara otomatis membuka file yang akan kita import sebelum proses import dilakukan. Oke, silahkan ditambahkan coding berikut. Setelah itu, tambahkan di sini. Oke, seperti ini. Ini maksudnya, sebelum melakukan proses import, datanya akan terbuka secara otomatis terlebih dahulu. Oke, kita jalankan dulu. Ini belum terbuka. Akan terbuka dulu dan proses import berhasil. Oke, demikian tutorial kita pada kali ini. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.